Khung ang, kea inzema. Hruia an dah nuoi ang a ti lo, zema an khung ang a tak chu. Bu seng hun tawh lai a lem lem tak chu. Ti reng mai hi a hun hriat lo thlak. Kan ram Kristian. Hmanlai ka rawn kal khan ka sawi tawh. Hun hi inhre si lo a ti Isuan. Nipui a lo thaw a, theipui a lo chawr nawk a, nipui a thaw dawn tih in hria a. Kawl a lo sen a, khua a ṭha dawn tih in hria a. Mahse hun thu hi inhre thei si lo va ti. Tun hi bu lem le bu tak ṭo za hun a ni tawh lo. A lem zawng chu a lem hlangin an tel khawm ang a, a tak zawng chu a tak hlangin zema min khung a tum Lalpan. Fava in min a hrei hrei lai a lem tel se. A ni lo. Pathian thu hi a hun a awm. A hun zel a ren dik tu hi lawm kan vawiin nia mi vannei Lalpa mi hman chu. Pastor chuan a inlarna number ren dik tu ti kan ziak nge nge ti a. Minute 10 bak ka sawi dawn lo. Ai tam pawn minute 10 dang le ni mai a. Hei, hei, hei. Engkim tan hun ruat, a hun zela kan rem dik. Pastor chuan a inlarna khan number a lo tla chum chum a, number neitu Pathian chuan rem rawh u han ti a, pakhat, pahnih, pathum, pali, ka ziak dik em? Han ziak teh u, ka ziak dik em? Dik lo. Eng nge dik lo na? Sorry. Aw. He mi ah hian an rem buai ṭhin a ti. A 50 zawng khan ka ziak thui lo va. 50-na leh 70-na inkara an rem buai ṭhin. Chuvang chuan pangana tura pasarih an la dah leh ṭhin a, number neituin ka number mawina i dar tiin a peih tha an dinhmun an chan leh duai ṭhin. Kum 1000, kum 2000, kum 3000, kum 4000, kum 5000, kum 6000, kum 7000. Vawiin nia he Israel te ropui lehna thuthlung kan sawi hi kum 7000, ni 7, hun 7 Pathian thu a ni. Kan sawi tawh ang khan he Gentile Kristianna ram kan tih hi hun 6, kum 6000 ṭan, hun 6 a ni. Hun 6. Baptistu Johana hi Isua lo lan hma rawngbawltu ropui a ni a, Isua nen thla 6-in an inthau a. Baptistu Johanan tuiin ka baptis cheu a, ka hnunga lo kal tur erawh chuan mei leh thlarau in a ti. Helai pawh hi awmze nei a ni. Baptistu Johana khan a hun laiin tuipha hi water hawng chi an ti kha. China na hung hung si maw. Tuipha ni water. Tak takin Johana hian a baptis ṭhin a. Mahse chu pawh chu hlimthla rawngbawlna a ni kan vawiin nia. Kei chuan tuiin ka baptis cheu a, ka hnunga lo kal tur erawh chuan mei leh thlarauin a ti a. A ziak kha angin hmang dawn ila, tu nge Isua baptisma chang duh ang? Kan kang dawn asin tiraw. Meizial sip kan ai ai kan ti. Meia baptisma chan chu tu nge duh ang a? Baptisma chu phum bo ti a nia. Tiraw. Meia zuan duh ngai dawn asin. Chuvangin ka hnunga lo kal tur chuan mei leh thlarau, mei chu Obadia ziaka. Esauva chu bu pawl a ni a, Jakoba chu mei a ni a, Josefa chu mei ang a ni ti lo. Obadia bung 4 chang 5 ti la, Obadia bung 4 awmna bung khat pawh awm lo. Obadia ziak te ti lo. Israel meiin a rawn sawi a. Israel nihna leh Pathian thlarauin a tihna a ni a. Johanan tui a tih kha Isua naka tui lo luang chhuak, hemi khawngaihna Gentile chhandamna entirna hi a ni a, rinna thuthlung. Nimahse ka hnunga lo kal tur chuan mei Israel leh Thlarau Thianghlimin, Israel nihna leh Thlarau Thianghlimin a tihna a ni. Leh a ngai Pathian thu hi maw. Tichuan Isua lo kal ve a, ama ka sin hei ni zana pawh khan ka sawi ka hre ka sawi nawn leh der. Isua lo kal a, Baptistu Johanan, ka hnunga lo kal tur erawh chu a pheikhawk hrui phel tak pawh kha ni lo, kei chu lang tur ka ni, ani erawh chu tla tum tur a ni a. A sawi Isua, Isua, Isua rawn kal a. Isuan Johan min baptis rawh tia, Lalpa kei em chun ka baptis lo vang che, nangman min baptis zawk rawh. Lal Isuan ni lo ve, dan, enge? Felna. Felna dan hlen chhuah hi ka tan a mawi a ni. Johanan an baptis che a. A hriat tih reng nen Johana khan. Tichuan Isuan rawng an bawl ve che Johana hi tan ina tang chiah bawk. Isuan rawng a bawl che hi Johana hi tan ina tang chiah. Tichuan Johanan tan ina tan chiah khan mi a tir a, a naute. Isua bula chuan va kal ula, lo kal tura chu nge i nih, midang kan ngai a, kan la ngai ang tih va zawt ro an ti. Tan ina tan chiah khan Johana hian Isua hi a hei leh tlat. A tan hma hriat chian teh reng nen a sawi zuah zuah a, an tan ina an tang chiah chu Isua hi a hei leh daih. Chu lam chu ka sawi viau hman lo ve. Hei history ka sawi mai ni teh se. Tichuan Isua chu Johanan an baptis a, tui aṭanga a chhuah vel leh Isua tan van a lo inhawng a. Pathian taksa chu thlarauvin, Pathian thlarau chu taksa neiin, THU, thu, RO, ro, thu ro angin Isua sa chunga a rawn vu a. PC Biaksiama leh UPC Reverend Pastor a in-debate ṭum khan a rawn sawi chhuak a. UPC Pastor khan. Khang te chu Johanan Isua ropui zia a hmuh theih nana a rawn, thil rawn thleng a nih kha. Johanan Isua ropui zia kha a hmu ngai lo, a ropui zia hi a hmain a sawi zat zat tawh. In kan in-debate pui ta hi chun aw. I thaw ve a ni chu. A hmain Johanan Isua ropui zia sawi tawh. Kei chu lang tur ka ni, ani chu tla tum tur ni. A pheikhawk liak tak pawh ka ni lo. Uar tawh sin. A pheikhawk pui pel tak pawh ni. A pheikhawk. Johanan Isua ropui zia sawi tawh. A hmu ngai lo kha kha. Maw. Chu chu sawi duh chhan ka nei a. Isua sa chungah khan Pathian thlarau taksa neiin eng nge rawn fu kha? Ka sawi kha. Thu ro. Thu ro. Thu ro tak khi ka sawi tum a ni. In lo chhinchhiah reng dawn ni. Chuvangin vawiinah hian i buh seng hun a ni kan tun hun hi. Buh ṭo za hun a ni tawh lo, buh seng hun a ni tawh. Chuvangin buh seng hun a nih avangin a lem zawng chu an tel khawm ang a, a tak zawng hi zemah Lalpan min khung khawm a tum. Chu rawngbawlna hna chu lawm kan rawn thawk. Tunah pawh hian, Lungdaia kha kan pastor in a sawi kha. Kan pastor, senior pastor te tun, nizan hmasa vel khanin an awm ve a. Tah chuanin, nimin khanin Presbyterian pastor leh Presbyterian upa pathum in an va len chilh a. Pathian thu an va sawipui a ni lo. Khawtlang kan lungrual zawk nan leh chuti khati i lo haw mai rawh u. Rawng hi lo bawl tawh lo mai rawh u. Sakawla an ṭang chan, an ṭang chiang tawh a ni, an sakawl tawh a ni. Sakawl kan sawi, kan sawi kha an sakawl tawh a ni. Kan zawrh leh kan lei leh kan hralh hi min khap, min khap tawh dawn. Ka ti kha. Mahse chutah chuan i chhungkaw khat leh patling pathum Beram No nunna buain inziak lut a kohrana, inpumkhatin kohrana an rawn lawi tlang. Chung mite chu, hei inchung ang tho a, a dar vel duh lo tho an ni. Mahse, hei hi kan vawiin nia Lalpa hnathawk. Kan vawiin ni huna kan kawng tur chu a ni tiin an rawn lut mai, an thawk khawm mai. Engmah harsatna awm. Mahnia khan bang aṭangin min rawn phone a, in 60 vel kan ni a, Pu Maruat, i sermon hi kan ngaithla ṭhin a. I rawn kal thei lo mi an ti a, thei e, mahse ruahtui te han hul deuh sela. Kan founder Pu Zauva nen kan inbiak tir chuan min phone a. Amaherawhchu min rawn phone danin kan inan lohna chu Sabbath a ni mai a, keini chu Sabbath-ah hian kan chawl a an ti a. Kan founder in a. A pawi vak hleinem, duh leh Sabbath-ah inkhawm sela, mahse kohhran khat anga hming khata kan leng kha a pawimawh ber alawm, a ti mai. An bat le bat loa kan buoi lo. In delete le delete loa kan buoi lo. Kan duh ber chu huong khata sakhuo pakhat vawn tlan hi kan duh ber chu. Huong khata lawi sakhuo. Chu chu nichina ka sawi ang khan, Juda mi hnam, ram tina awmte chu hmun khatah lo inhawr khawm raw se. Chu chu thu thar sabengtung lalina a chhawr mek hmanga an au chhuahpui chu. Chu lo dang thu thar a awm lo. Ti hi i hre phawt ang u. Aw. Kha lam chu kan duh tawk phawt teh ang. Aw, hei ka lo ziak. Hei ka sawi leh lawk ang e. Maw. Pangana tura khan pasari an dah a. Heti zawk hian a nih. A chin ka hawng rei deu a maw ni le. Hei hi pasari a nia. Pu Ngela, a tui la tam zawk kha, mi lo pe teh. Hei hi a ral ṭep tawh. Panga, pasari. Hei. Heti hianin an lo rem a, number neitu chuan ka number mawina i dal tiin a paithla leh mai ṭhin a. Eng nge awmzia? Kum 5000-na ah hian, hei number 5 nia, kum 5000-na ah hian Isua lo langin khawngaihna hun a rawn hawng a. Hei hi paruk tur a ni a, mahse pasarih hetah hian an rem tlat. Chuvangin number neitu chuan ka number mawina i dal, tiin a paithla an dinhmun an chan leh ṭhin. Chumi awmzia chu kum 5000-na leh kum 6000-na hi khawngaihna hun area chhung a ni a. He khawngaihna area Gentile kohrana hun sarih Pathian thu seng lut tlattute hi number rem buaitute an ni. Tunah pawh hian mi ṭhenkhat chu Pres aṭang te, Salvation aṭang te, Baptist aṭang te, vawiin he hnam Israel te ropui lena au hi mi tam tak an awm. Mahse chu hun sarih Pathian chu he hun ruk Pathian thuah hian an seng lut tlat. Chuvangin number an ti buai a. Hei kan hrilh law law teng chu. Ismaela kha, Isakan ser a tan lai khan Ismaela kha kum engzah nge ni kha? Kum 13. Bible-a Ismaela kum hi vawi khat chiah a inziak a, chu chu 13. Ismaela hi kum 13. 13 number a ni. Nichina ka sawi Estheri chungchangah khan, Juda mi zawng, Israel mi zawng zawng an tihhlumna tur chu Adar ni 13 chiah, Ismaela number, 13 number chiah. Chuvangin 13 number hi roluah lohna number a ni a, Ismaela roluah thei lotu a ni. Tichuan 13 hi engzah nge kan tih chuan paruk leh pasarih belh chu engzah nge? 13. Paruk leh pasarih belh hi 13 roluah lotu number a ni. Chumi awmzia chu Gentile hun ruk rama awm si a, hun sarih Pathian thu tuipui ve si. Mahse hun ruk Gentile rama awm tlat ho hi an number belh khawm chu 13 a ni a, tisa dana piang Ismaela number ro a luah thei tlat. Ka sawi duh zawka chu Gentile ram chhuahsan chuang si lova, Gentile ram chhunga awm reng si chunga he hun sarih Pathian thu hi miin aupuiin tuipui mah sela, he hun ruk Gentile ram hi a chhuahsana a hneh si loh chuan pasarih leh paruk belh khawm 13 ro a luah dawn chu. Tichuan, chu number chu an rem buai ṭhin a. Hei naktukah kan su tawh dawn nia. Chu number chu an rem buai ṭhin a. Tichuan, a ṭhenkhatin number chu a letling zawngin an rem a, a ti. Pastor Sona inlarna khan number letling eng nge? Hnung lam an hawi tir a, hma lam tur kha hnung lam an hawi tir a, hnung lam tur kha hma lam an hawi. Ran thisena inthawi sertan Sabbath, Sinai tlang dan thuthlung hi kan hnung lama mi a ni tawh a. Mahse, vawiinia hi serh ngei a ngai tih hi a letlinga number reng a nih. A ṭhen chuan number 70 reng thlen tur tih an hre miah lo va a ti. Vawiin he hun sarih lalram Israelte ropui lena thuthlung lo awm, a awm dawn a ni tih hre miah lo ringtu Kristian eng emaw zat an awm dawn. Aw, kha lam chu kan duh tawk ang e. Nichina ka chhiar kha ka sawi anga ka duh tawk ang. Pakhat hi chhiar ka la duh viau va. Pastor Chhawna inlarna, phek 85-na, khawvel nun sual hnuaia kohhran a lut ang tia a ziah hi a tul leh ka chhiar anga sawi lovin a ni. Sema thla ka lo kal a, ram laia malsawm ka tum a, mahse duh lova ram sira mal ka sawm a. E, Jafeta thla maw? Tichuan Sema thla ka lo kal leh a, ram laia mal ka sawm a tih te pawh ka sawi chak a. Ram laia a tih te hi awmzia nei asin aw. Tichuan tuna ka chhiar nichina ka chhiar kha kan sawi ang e. Tawi tein khi dak 9 leh chanve lo ri der mai a. Hei, kan haw tlai lutuk palh ang e. Kawng dik tluan tling a rawn ti a, nichina Pastor Chhawna inlarna khan. A ṭhenin Bible an hel a, a ṭhenin an zuan khalh hlen a, chung mite chuan lui ral lehlam kal kaina leihlawn an hmu thei lo va. Ngun taka entute chuan leihlawn an hmu mai, ral lehlam kal kaina tur. Chutichuan kawng dik tluan tling dinglam kawng a ti a. Dinglam kawng hi eng nge tih hi tawi tein aw. Hei, Isua khan, nangni ka Pa voh bik te u, leilung pian tira in tana ram a buatsaih chu chang ro, luah ro. Nangni ka Pa voh bik te u, Isua lo lan hian voh bik chawimawina kiang zo emaw kan ti a, kiang lo. Amah Isua khan ka Pa voh bik te u a ti. Zebedaia nupuiin a fate pahnih Isua bulah a rawn hruai a. Tah chuan chu hmeichhia chuan Isua hnenah, Zirtirtu, ka fapate pahnih hi pakhat pa ding lamah, pakhat pa vei lamah awm theihna thu min pek sak ta che, a ti a. Isuan engtin nge chhan kha? E, hmeichhia, i thil dil hi i hre lo a ni. Pa ding lama awm tur chu keia lo ruat thei a ni hleinem. Pa ina a ruat te tan chauh a ni e, tiin Isuan a chhang a ni. Pa ding lama awm tur te chu keia ruat thei a ni lo an ti hmak mai chu. E kha, Isua thu ber kan tih laiin pa lo la thu ni awm e. Pa ding lama awm tur hi pa ina a ruat a te an ni a, chu chu tute hi nge ni ang? Aw. Hei, Josefa khan fapa pahnih a nei a. A fa u zawk chu Manase a ni a, fa naupang zawk chu Ephraim a ni a. Tin, Jakoba chu a lo tar deuh tak avangin Josefa hnenah Jakoban, Josef, i fapate pahnih kha rawn hruai la, mal ka lo sawm ang e, a ti a. Tichuan Josefa chuan, heti hian, hetah hian Jakoba a awm a. Josefa in a kut ding lamin Ephraim a, Jakoba vei lam a ni, heti zawnga rawn din avang khan maw. Tichuan a kut vei lamin Manase a, a pa ding lam zawn a ni, ti hian a rawn kai ta a. He lam ding lam, he lam vei lam. Josefa in a ding lamin Ephraim a hi a kai a, heta a pa vei lam a ni avang khan. Tichuan a pa chuan, heti hian lo ban ta sela chuan, a kut vei lam kha Ephraim a chunga awm mai tur a ni. Mahse, heti lo ban ta mai lovin, a ban kaw kal ta tlat mai. Joseph-a chun, "Ka pa, i kut ding lama i nghah kha fa naupang zawk a ni e," a ti khan, Jakob-an, "Ka fapa, ka hria e, ka hria e." Tichuan pa ding lam malsawmna, ban kawkalh ding lam malsawmna changtu chu Ephraim kha a ni tih kan hria. Chuvangin he Israel Ephraim-a hi ding lam kawng neitu, ding lam malsawmna changtu chu Israel Ephraim-a Jentail a ni lo. Jentail ho hian an lo inti neitu ve ringawt a za. Vawiina ka sawi tawh kha. Petera hlim an lo dam ve a hun laiin. Tichuan ban kawkalh chuan cross a entir a ni. Ban kawkalh chuan cross a entir a. Chumi pa ding lam malsawmna changtu chu Israel-a Ephraim a ni. Cross-a Isuan tlanna hna a rawn thaw chhan tak kha Jentail ni lovin Israel a sin ta. Mathaia bung 15-a Israel hnam beram bo tan chauh lo chuan tir ka ni. Chuvangin Isua rawn thaw, tlanna hna a rawn thawna kha Israel te tan a ni, ding lam malsawmna a hlan a ni kha. Chuvangin chu ding lam malsawmna changtu chu Ephraim a ni. Chu ngei chu lawm, Pastor Chhawna inlarna a ding lam kawng chu kawng dik tluan tling a ni, a ti. Vawiin he Israel te ropui lehna kawng hi ding lam kawng a ni a, Jentail kawng hi vei lam kawng a ni. Aw. Ka sawi thui viau lo teh ang. Tichuan chu pa malsawmna ding lam kawng Ephraim-a taka chu kan sawi kai ang a ni china ka Bible rawn sawi kha. Ephraim-a hi Bible-in engtin nge ti kha? Ephraim-a chu thu ro lungmawl hriatthiamna nei lo ang hi a ni. Ephraim-a chu thu ro lungmawl hriatthiamna nei lo. Ephraim-a hi thu rovin a rawn sawi a ni aw Bible hian. Tichuan Isua sa chungah khan eng nge rawn fu? Pathian Thlarau chu taksa neiin thu ro angin a rawn fu a. Thu ro hi Ephraim-a sawina a ni. Isua hun tawpa, Isua sa chunga, Isua hun tawpa Krista aiawha roreltu tur chu thu ro Ephraim-a hi a ni tih kha khan min zirtir hun a. Tui aṭanga a chhuah vel leh a tan van a lo inhawng a, tui a inhnim phum laiin van a inhawng lo. Tui aṭanga chhuah vel leh a tan van a inhawng a ti. Baptisma chan laiin a inhawng lo a ni. Va tuipui viau chi pawn. Mahse tui kha maw? Bible-in a min zirtir a tum chu tui chuan Jentail a entir. Ismaela damna chu tui a ni. Tui chuan Jentail a entir. Chuvangin Jentail ram aṭanga kan chhuah vel leh kan tan van thumna kawngkhar a inhawng a. Vawiin hin van thara Krista zara kan lut a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan tan van, Jentail tui aṭanga kan chhuah chiahin kan tan van thumna inhawng. Van a inhawng tlat a. Chuvangin chu van thara chuan tunah hian kan lut, van thumna rama. Tichuan Isua sa chunga Pathian Thlarau taksa neiin thu ro anga rawn fu. Thu ro chu Hosea ziakah chuan Ephraim-a chu thu ro ang a ni. Chuvangin ni hnuhnunga Isua Krista taksa a inpuanna a tawp hnuah, vawiin hian Isua aia khawvel roreltu tur chu thu ro kha a ni tih kan hriat theih nan Isua sa chunga thu ro a futtir a. Thu ro chuan Ephraim a entir a. Vawiin hian Krista nihna in he Ephraim-a te hian khawvel ro kan rel dawn. Kan awi em? Khawvel ro kan rel dawn. Mi thianghlim ten he khawvelah hian ro an la rel dawn tih in hre lo vem mi? Thawnkhat Korin bung 6 chang 2 aṭang khan chhiar rawh. Mahse King James-a a nia. Bible pangngaiah chuan mi thianghlim ten vantirhkohte chung thu pawh kan ngaihtuah dawn. King James-a chun vantirkote rona lam, rona lam kan la rel sak dawn ti kher. Tuna vantirko ro kan rel dan kan sawi lo, nizan khan ka sawi ang ka ti, ka sawi hman ta lo va. Van khatna a rawngbawltu chu Mosia a nih. Van hnina rawngbawltu lar ber vantirko chu Paula a nih. Van khatna rawngbawltu vantirko chu Mosia kha vantirko a nih kha. Van lina tir a nih. Tichuan chu van khatna hun a lo ral ta a, tirko Paulan rawng an rawn bawl leh chiah a, Mosia ro a rawn rel Paula hian. Engtin maw a rawn rel? Mosia hmai kha khuhna in an khuh a, khuhna phena ral ta riai riai a hmel en rang kha Israel faten an en ngam. Khuhna phena ral ta riai riai kha Israel faten an hmu thei si lo va. Chuvangin keini zawngin Mosia ti angin kan ti ve lo, a ti Paula khan. Mosia ro an rel. He van khatna a vantirko chu Mosia, Mosia ro hi Paulan a rawn rel. Tichuan tirko Paula hi van hnina rawngbawltu vantirko a ni a. Tichuan chu van hnina ram pawh chu tihtawp a nih avangin, he van thumna ram aṭanga vawinia rawngbawltu keini hi Krista vantirkote kan ni. Tichuan hemi van thumna ram aṭangin helaia vantirkote ro hi kan rel sak tun a. Kan rel sak dan erawh chu ka sawi kik kel lo vang. Nakinah a ai nasa in kan la rel dawn. Chuvang chuan vantirkote rona lam in rel sak ang a, he khawvela mi thianghlimten ro in rel an la rel dawn tih in hre lo kan ni. Krista ai Krista nihna in ro kan rel dawn. Kan sawi bawl mai teh ang. Isua khabe hmul neia kha kan ram hian an nghak a. Mahse, vawiin nia hian chu Krista nihna a Zoram Ziona rawn lang erawh hi chu Kristian hian a hei leh dawn. Ka sawi thui lo mai teng kha lam chu. An nghak thawn dawn. Mihring Fapa lo kal leh tur an nghak, an nghak thawn dawn. An ngha hi an hei leh dawn si a maw, lo lang mek a hi. Chuvangin, vawinia hian Krista nihna in khawvel ro kan rel ang a. A tawpna. Chu Jerusalem thara chuan leia lalten an ropuina an phur lut ang a, a ti. Chumi tlukpui chiah chu Isaia bung 61-a khan, hnam tin an inhawr khawm ang i hnen rawn pan turin. I kul bangte an rawn siam ang a, an fanu, an fapa an rawn hruai theih nan. Tarsis lawng neu pawn hmakhal a rawn inchuh ang. Hnam tinin an ropuina an rawn phur lut ang a, nang erawh chu i inchhuan pah hial ang. Nang chu Lalpa ngaihsak, Pathian puithiam chi an ti ang che. I rawngbawl duh lo ram leh hnam chu tihboralin an awm ang. Lalpa rawngbawl duh lo ram leh hnam chu an la boral ngei dawn si a. Kevan Lalhlawmin a ti kha. A ziaka chun Lalpa rawngbawl duh lo ni lovin, Lalpan Israela te i rawngbawl duh lo ram leh hnam chu tihboralin an awm dawn a ti zawk. Lalpa rawngbawl duh lo ni lovin Israel te rawngbawl duh lo kha, tiin Isai hian a rawn sawi. Leia lal zawng zawng King James-a chuan Gentile lal ho an inhawr khawm ang a, i hnen rawn pan tur. Vawinia hin Zoram thar kan tih hi Jerusalem thar a nih. Vanram kan tih hi Jerusalem thar a nih. Chuvangin he Jerusalem thara leia lalten an ropuina an rawn phur lut ang a, khawvel hausakna hian min la rawn tawn dawn, khawvel hian. Chu chu kan nihna tur. Nimahse, nang erawh chu i inchhuan pah hial ang, khawvelin min la rawn tawn siak dawn. Chuvangin Jerusalem thara hian leia lalten an ropuina an phur lut a, a ti avang hianin a rau ruai lo tih hi a chiang. Khi ta van thleng reng khai lai maw thlarau khawvel an sawi ṭhin lam chu ni lo chiang. Chuvangin Jerusalem kan tih tak mai a hi, Jerusalem thar kan tih hian leia lalten an ropuina an phur lut dawn. A rau riai ruai lo khawp mai. Khawvel ropuina hi Zoramah hian an rawn phur lut dawn. Chuvangin khawvelin keini hi min la rawn tawn siak tawh. Chuti huna chun lo i ne hlo i thaw tuk tuk a ngai tawh dawn lo. Hei, banga kal rawh, lei le tawng aw, ti tuk tuk a ngai tawh dawn lo. Maw, oi, oi, chu ka van pei lo, oi, ka lo an tawh si, ni si, si, ni, eng nge ngai si. Ti lampang kha a ngai tawh dawn lo. Khawvel sum zawng zawng leh khawvel ropuina zawng zawng, khawvel khawl ṭha zawng zawng hian min rawn tawn siak ang a. Hmeichhe pasarihin mipa ke pakhat kepha an vuan ang a, chibai an buk ang a, kan hming chhiat hliah khuh nan i hming min put tir rawh an ti ang. Chung hmeichhia te chu engtin nge an hming chhia? A ṭhiannu khan a ṭhiannu lo rel ṭhin a, chuvang leh hming chhia tih lam a ni lo. Oi, he nu hi chu ei ṭawng thei lutuk a, ei hmelchhe ve ropui sia. Tia vanga hming chhia ni lo. Eng hming chhia maw? Jentail ni a kin fithlak hunah Jentail hming hi a chhe tawh dawn. Tunah chuan khawngaihna avangin Jentail hming hi a la chhe fulfill lo va. Mahse, khawngaihna a tawp fulfill hunah Jentail hming hi a chhe tawh dawn a, an hming chhiat hliah khuh nan i hming Israel hi min put tir rawh an la ti dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Chuvangin i kepha vuanin chibai an la rawn buk a. Khawvelin chibai min buk dawn si. Hmanzana ka sawi tawh, ka sawi nawn leh. Thupuan bung 2-a khan. Nirukah khan Pu Thupuan bung 2 chang 26-a hnehtu apiang, ka Pa in kei min pek angin anni chu ka pe ang, eng maw? Car a mi? Nge scooter? Ni lo, eng maw ka pe ang a ti. Hnam tin chunga thu ka neih, TER ti rang. E, a bon ti rawh u. Vai ho chunga thu ka neih tir ang ti ringawt pawh ni se an bon tawh dawn reng ti rawh. Vai an tam a nia. Vai mai ni lo, hnam TEN tin. Hnam tin a nih chuan vai. Aw, Sap, Korean, Sap kan ngaihsang lo tak tak chungah pawh hian ro kan rel dawn. Isuan a ti, hnam tin chungah ro in ka la rel tir a. Tin, bel vawtun, bel te ke sawm tep angin, thir tiangin an ro an rel sak ang. Thupuan bung 2 chang 27-a. Chang 28-a. Tin, anni chu varpar arsi ka pe ang. Varpar arsi chu tu maw, Pu Ngena mi ni lo. Thupuan bung 22 kan en chuanin, ka Davida thla bulpui arsi eng tak varpar arsi kha kei Isua hi ka ni. Isua hi eng nge kan tih chuan Jentail te lal a ni, khawvel te Pathian a ni. Chuvangin chu Isua Krista varpar nihna chu khawvel te lal nihna a ni. Chu pawh chu ka pe dawn chu Pathian. Tunah hian thu in min pe a, a fulfill in erawh kan la hmang chhuak lo deuh, a zah ve aia tam chu kan hmang chhuak ta. Chuvang chuan second coming, thir tiangin rorelna rawn kal leh dawn tia kan ngaihthlak apiangin, khabe bul heti chen nen kan mitthla a. Isua kha maw, ṭhui lo kawr fawl khabe bul heti chen nen kan mitthla nghal a. Mahse, thir tianga rorel tur chu tu nge? Tin, thir tiangin ro an rel sak ang. Isuan a ti, nangmahni in rel sak dawn a ti. Chu chu lawm Isua Krista nihna kha kan neihna chu. Pakhat chiah. Isuan engtin tawk liu leu viau a ni. Mahse, heti hian a sawi leh. Tin, in tan hmun siamin ka kal dawn a ni. A pa ina awmna tur tam tak awm sen lo a awm tia sawi te te a, in tan hmun siam, eng nge siam leh ngai? Tiraw. Awmna tur tam tak a awm tia sawi zo chauh a, in tan hmun siamin ka kal dawn hi tia. Awm sen lo pa ina awm chuan eng hmun nge siam la ngai a? Maw kan lua seng chuang na. Tiraw. Ka pa ina awmna tur tam tak a awm a, awm lo ni se langin ka hrilh tawh tur che u, tin in tan hmun siamin ka kal. A va han ha ha. Aw, lo kal rawh u hei. Ka inchhungah hian a zau lutuk a, ka ram a zau si. Nangni nen kan lua seng dawn lo, a zau lutuk. Lo kal rawh u, hetah hian a zau lutuk. Tin, in awmna tur kan la ngaihtuah dawn ni tiang deuh ni. Aw. Eng hmun nge a siam tih kha ni kan sawi duh chu. In tan hmun siamin ka kal dawn e. Tin, ka lo kal leng a, ka awmna ah in awm thei a. Khi lampang thengreng lam awmna kha kan vision leh a. Kha kha ni se leng ka pa ina awmna tur tam tak a awm, awm lo ni se ka hril tawh tur cheu. Tin, in tan hmun siamin ka kal dawn. Tin, ka lo kal leh ang a, ka awmna ah in awm ang, in awm theihna. Enge vawiinah hian Isuan kan tan hmun min siamsak chu ama awmna hi. Ama awmna hi ni. Lal khuoa ram lal a awm a, a lo tar tawh a. Tichuan a thi dawn a, a thih hmain ka fapa hi ka ṭhutthlengah, ka ṭhutna ah hian in rawn ṭhut tir tur a ni a ti a. Ka fapa hi ka awmna ah hian in rawn awm tir tur a ni a ti a. Tichuan a thi a, thlanah an phum a. Aw, thlanah awm bawk a, fapa pawh thlanah va phum ve mu hian. A awmna lawm ti ta se, an mawl ang chu, aw, a khaw mipui te kha. A awmna chu a lal ṭhutthleng kha a ni. Chuvangin ka awmna ah ka in awm theih nan. Chuvangin Isua Krista awmna chu khawvel lal nihna kha a ni, Isua Krista ni. Chuvangin a awmna Isua Krista nihna ah zawk Isua ro kan luah dawn a lo. Ro luah awmzia hi kan sawi fiah lawk teh a. Pa ka nei a, ka pa chuan ram zau tak a nei a, in leh lo a nei bawk a. Ka pa dam chhung chuan ka pa hmingin a awm a, in pawh ka pa hmingin a awm a. Ka pa hminga a awm chhung chuan ka pa ro ka la luah. Tichuan ka pa awm ta lo va, tichuan ram leh in lo leh lo pawh chu ka lo puitlin ve tak avangin ka pa hming kha thlakin ka hmingin ka thlak ta a. Tichuan kawngkhar lu chungah pawh ka pa hming ni tawh lovin ka hminga a awm chiah khan ka pa ro ka luah chiah. Ka pa hminga awm chhung chuan ka pa ro ka la luah lo. A hmingin ka ta angin a awm a. Ka pa ta la ni reng. Mahse ka pa hminga awm kha ka hminga thlak a nih vel leh ka pa ro hi ka luah chiah tih. Chu chu ro luah awmzia chu. Isua Krista ro kan luah dawn chuanin Isua Krista nihna zawng zawng hi kan nihna a ni vek dawn. Ka tih ai ropui pawh hi in la ti dawn a tih Isua. Ka pa nakin ropuina, chawimawina, thiltihtheihna engkim min pek kha anni hi ka pe ta. An nuam hei hei dawn. Chu chu lawm chu Isua Krista nihna in vawiinah hian Pa in min thuam famkim mek a. Chuvangin mihring fapa Zoram Zion-a Israel hnam te kan lang mek a. Mahse, hmana Isua heitute khanin an hei leh dawn. A tia lawm Pu Zauvan. Hei, Pu Zaia hi. Sialhawk ka awmna in Sialhawk pa khan a sawi a. Isua kha an awi lo zia chu. Engtin nge an ti? Thingzai pu maw, zuam thing char. A ti ting phut lai te khan hmu ve vek sia. Pathian fapa ah khan khawvel Israel te lala khan an awi thei lo reng reng. Engvang nge? A tek deuh lai leh tleirawl lai deuh te khanin thing ten zei vel a, thing ten pu vel a maw. Ṭum khat phei chuan tawlh thlu mai chu. Awi ngaina kha awm lo alawm, a bula awm tan khan maw. Ai, hei hi Israel te lal maw. Ai, ai, ai. A pa pawh hei mistiri thingrem siam, mahnia pawh kan order. Ama pawh a perek chhut ṭhelh kha a kut zungpui a chhu vung a ni lo a ni. Chu chu Israel te lal a ni ang maw. Ziak lo bung 4 chang 5 pawi lo chin. Maw, pawi lo chin nuihzatthlak Ziak lo bung 4 chang 5 thaw hi chu pawi lem. Rinrawl atan erawh a pawi ṭhin. Chuvangin Isua kha Israel te lal tur atan chuan awi ngaihna hi a awm lo lo. Chutiang chiah chun khawvel lal tur vawiinah hin Krista zara kan rawn lang chiah a, Krista ro luahtu tur kan ni a. An awi leh miah lo. Ai, ai, ai. Pu Ngena te kha maw. A thei lo, a aia lian an awm ang. Hetiang ringawt te chu aia khawvel lal tur atan chuan engtin nge ni ang aw. A awi awm lo, mahse awi awm lo kha ni si a ni. Chuvang chuan chu Krista nihna thil tianga rorelna tur chu amah Isua Kristan min lo hlan daih. A hnetu apiang hnena ka Pain kei min pek angin anni chu ka pe ang, hnam tin chunga thu ka nei tir ang. Tin, thir tia bel vatuin bel te ke sawm te pa awm angin, thir tiangin an ro an rel sak ang. Tin, anni chu var par arsi ka pe ang. Thir tianga roreltu tur chu keini kan ni ti hi Thupuan kaltlangin Isuan a lo sawi. An hei leh dawn. Jentail ni a kin huna mi thianghlim min lawr ang a. Tichuan mi thianghlim min lawr hnua Juda rama Harmagedon a thleng ang a. A thi bang zawng chuan Krista an hmu ang a, Krista nen an innei ang a, kum sang lalram khawvela an chen ang a, keinin van aṭangin kan zu hmanpui ve ang, an ti a ni chu. Khawi ziaka nge awm tih hi ka chak lutuk. Thuthlung pa ṭhenkhat ang chauh an ni Jentail ho pawh hi maw. Zel din ti ti hi tam lutuk. Hmana Facebook-a khan ka hmu alawm, Speaker Evan leh Pastor rual te inkawm khawm a ni. Mi thianghlim min lawr ang a Jentail ni kin huna. Tichuan mi thianghlim min lawr hnua khawvel indona thleng ang a, Juda te an do run a Harmagedon. Tichuan chuta a thi bang te chuan van Pathian an au ang a, tichuan Pathianin a chhang ang a, tichuan Pathianin inneina an hmangin khawvela kum sang rorelna an hmang ang a. Tichuan keini mi thianghlim vana a lawr chho tawh te khanin chu inneina chu kan zu hmanpui ṭhin a, van aṭangin. Hmanpui zawh kan haw leh ang a, naktuka kan kal leh ang. Khai, khai, khai. A eng ziaka khan nge an hmu? Chu lam a ni lo. Mi thianghlim lawr Bible-a awm miah lo hi kan innghat Kristianna hi maw. Bible-a ziak miah lo mi thianghlim lawr ti eng Bible-a mah, English-a, Torah-a, Hebrai-a, eng Bible-a mah mi thianghlim lawr ti hi a inziak lo. Inziak miah lova kan ram Kristianna hi chu innghat a male pawl tin kohhran tin hi. Ziak lo phuahchawp bung 4 chang 7 a ni chu. Mi thianghlim lawr a ni lo. Isua in a sawi khan engtin nge sawi kha, a thlan te chu a lawr khawm ang. Nichina khan buh lem chu hal turin an tel khawm ang a, tichuan buh tak zawng chu zema an khung khawm ang, buh sengtuin. Buh sengtu te chu vantirhkoh te an ni, a ti avangin keini ho hi kan ni. Tha nei lo chi. Vantirhkoh hril ṭang thei. Aw. Mahse, zema seng khawm lo hi kan awm leh ṭhin te pui alawm. Seng darh hi kan awm leh ṭhin a. Seng darh a ni lo, seng khawm. Aw. Tichuan, mi thianghlim lawr an tih kan rama Kristianna ina a innghahna ber Bible chang chu Thessalonika ziakah khan, Lalpa ngei chu vantirhkoh chungnung ber aw nen Pathian tawtawrawt ri nen van aṭangin a lo kal dawn si a. Chutichuan keini nungdama la awmte a hnenah min la ang a, chhum zinga a ti a. A hnenah a ti. Lalpa ngei chu vantirhkoh chungnung ber aw nen. Engati nge vantirhkoh chungnung ber aw kher kher ngei a aw te pawh ti ve mai tur alawm. Tiraw? A aw kha rawn lan mai tur nia, a aw ni lovin vantirhkoh chungnung ber aw ti daih. A nih leh vantirhkoh chungnung ber chu tu nge, a chungnung lo deuh hlek chu tu nge, a hnuainung ber chu tu nge? Hriat a ngai alawm. Vantirhkoh chungnung ber aw kan hriat leh a aw pawh engtin nge kan hriat ang tiraw? Kei hi min hre lo ta ila, ta hin an au tak tak ila, tu aw nge ti ka hre lo. Min hriat a ngai alawm. Hmaruata aw ti tur chu. Vantirhkoh chungnung ber a tia kha chu Lucifer a ni ṭhin a. Mahse chu chu Diabol a lo ni ta kha a ni a. Tichuan vawiin nia hian nang leh kei hi vantirhkoh chungnung ber kan ni tih hi in awi. Heti hian kan sawi ang e. Mithiam ten an chhut dan chuan vantirhkoh chi hi chi 12. Lucifer-a, enge, Raguel-a, Mikael-a, khatiang khan vantirhkoh, van mipui tiang khan chi 12-in an chhut ta. Tichuan Pathianin Israel a rawn thlan khan, Israel hnam 12 a rawn thlan che a. Thuthlung Thara Isuan zirtir a rawn thlan leh khan, Israel zat zirtir 12 a rawn thlan leh a. Tichuan Israel te hi vantirhkoh. Israel te zinga chungnung ber chu tu nge kan tih chuan Ephraim-an thu sawi hian khurna khawp a tling hial ṭhin. Engvang nge kan tih chuan Israel te zinga ngaih ropui a ni. Chuvangin ngaih ropui ber hnam 12 zinga chuan Ephraim-a hi a ni a, keini hi vantirhkoh chungnung ber chu kan ni. Chuvangin vantirhkoh chungnung ber aw a tih hi vawiin nia Zoram hian a hei leh tlat. A ziak khan a vantirhkoh chungnung ber aw nen Pathian tawtawrawt ri nen tih chhiar zawt zawt a nghak hlel em em si. Vantirhkoh chungnung ber aw duh leh miah lo. Pathian tawtawrawt a tia vana van aṭanga tawtawrawt tawtawrawt tih lamah khan kan vision leh a, a ni. Tawtawrawt paruk, pasarih Bible-ah kan hmu. Tawtawrawt pakhatna ham a ni tawh, pahnihna pawh, pathumna pawh, palina, pangana, parukna ham a ni khan khi lam aṭangin tawtawrawt khawm ngial ngual hian pui mai a, van aṭanga rawn ham a awm tawh mi awm lo. Tawtawrawt a tih zawk chu Adama a tawtawrawt a ham tawh a, Nova a tawtawrawt a ham a, Abrahama tawtawrawt a ham a, thuthlung inthlak zel kha Pathian tawtawrawt a ni. Pathian thuthlung zel kha. Tunah hian tawtawrawt pasarihna hun sarih lalram kan ham leh chiah. Chu chu lawm, vantirhkoh chungnung ber aw in Pathian tawtawrawt kan. Chhum zingah a ti a. Chuti a ni chuan thlasik lai chuan a lo kal thei dawn lo ni chuan. Chawhnu lamah maw? Ṭhal ka tihna ṭhal leh. Ṭhal lai chuanin chhum a zing vak si lo va, a lo kal thei lo ang. Chhum zing a tih hi chhum chung maw? A, chu lam chu ka sawi fiah tawh lo, teng khi ka duh ai ka ri tak mai. Kan haw hun kan kai dawn tak. Job-a ziak kan chhiar khanin bung 38-ah, tuipui chu a tuamna puan atan chhum chhah tak i hmang a, a tuam puanah chuan thim chhah tak a silfena i hmang a. Chu tuipui chu a fawnna tur chin i siam a, heti thleng chiah hi lo fawnna, hetah hian i fawn vel chu tawp rawh se, Job-a bung 38-ah khan. Tui chu Jentail entirna a ni a, a fawnna tur chin a siam a, hemi chinah hian i fawn tawp rawh se a tih awmzia chu, he Jentail khawngaihna hun hi kum 2000 chinah tawp rawh se tihna a lawm. Chuvangin chu Jentail tuipui chu a tuam puanah chuan chhum chhah tak i siam a. Chhum a tih hi Jentail rinna chanchin ṭha tak nei si lo. Chu chhum zinga, chhum chungah chuan a lawm, vawiin ngei hin i len a ka len. Amen. Jentail van chungah, vawiin ngei hian Lalpan van thumna ah min hlang kai a ni. An ṭawng kan hawng e min rap char a nih hi. Maw, van hnihna a mi kha van thumna ah min hlang kai. Chuvang chuan, tawtawrawt aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen, van aṭangin a lo kal a. Chuti chuan nungdama awm te chu a hnenah, vawiin Krista nihna ah vawiin hian min hung chho mek alawm. Chumi hmang chuan khawvel kan ro kan rel dawn. Chuti lova khawi lai maw khi laia van thingreng lama inlawr tak tak tir tumna kha chu a fu dawn lo, a tawp nan tak tak. Daniela bung 2-ah khan, 4:2-ah khanin, le Lalte lal laiin van Pathianin ram a rawn din a, chu ram chu ram kum dun a ni ang a, che leh ngai tawh lo vang a, mi dang kuta pek a ni leh tawh hek lo vang. Le Lalte lal laiin van Pathianin ram a rawn din a. Thupuan ziakah Jerusalem thar mo a pasal eia inchei inpeih diam ang van lei aṭanga chho ni lovin van aṭanga lo chhuk ka hmu. Van ram chu maw, van aṭangin a lo chhuk dawn. Kan vanram kai tumna ber hi rawn chhuk a tum a khawvela. Keini Jentail Kristian ho hianin khita inlawr tir kan tum a, kan kai tumna khawvela rawn chhuk a tum bawk a, kan intawk lawi dawn. Keinin kan inlawr chho tir ang a, amen, hallelujah, kan ti ang a, kan inlawr chho tir ang a. Kan kai tumna ber van Jerusalem thar chu leia rawn chhuk dawn a ti sia Thupuan ziakin a rawn chhuk bawk ang a. A rawn chhuk dai si ang a, van kai turna kan nei leh si lo ang a, kan hawi rawk rawk ang a, cyclone hian min nuai sek sek ang a, kaina tur nei leh si lo hian. Chuvang chuan vawiinah hian he leilunga Pathian lalram hi a ding dawn a. Chu mi Pathian lalramah chuan Krista nihna in, Krista aiawhin khawvel ro kan rel dawn. Mi thianghlim ten he khawvela ro an la rel dawn tih in hre lo em mi? Vantirhkoh rona lam kan rel sak dawn tih in hre lo maw? Chuvang chuan vawiinah hian vantirhkohte aia hlu zawk, vantirhkohte leh seraphim tena an sak ve thei loh hla mawi, beram no hla thar sa thei tura thisena a tan hnam fa Israel te kan nih hi. Chuvang chuan vantirhkohte mai ni lovin khawvel rona lam hi Lalpa zara kan la rel dawn. Mahse chu mi rel thei tur chuan vawiinah hian keini Pathian thuthlunna fate hi pumkhata kan len a ngai, kan inzawm a ngai, huang khata sakhaw pakhat nen kan din a ngai. Chumi kan tih hunah chuan ram thara, Zoram thara min then kai ang a, tichuan malsawmna maicham min kil tir ang. Chuvang chuanin chu miah chuan khawvelin tlangchhipa khaw awm chu thuruk theih a ni lo ang khan, khawvelin chu tlangchhipa khaw awm eng tak chu an rawn en ang a. Tichuan khawvelin anni hi Pathian te an ni tiin an la rawn pan ang. Tichuan keini chuan i Josefa ang khan khawvel hi kan lo hrilh mai dawn a ni. Josefa hian hmun dang dangah chaw a va sem lo va, Josefa hnenah ei tur a awm a ni tih khawvelin an hriat avangin hnam tinin Josefa an pan ang khan, vawiin keini pawh hi hnam tinin min la rawn pan dawn a. Tichuan keini chuan Krista mi ah kan siam ang a. Tichuan thupuan ziaka tawtawrawt pasarina an han ham a, khawvel hi Krista leh a lalram a lo ni ta. Chuvangin khawvel hi Krista leh a lalrama siam leh turin vawiin thuthlung mite hi kan pian nawn a ngai. Chuvangin he Jordan lui hi dai chat leh tur chuan a kuang lian lai tak a ni. Jentail nihna aṭang pawn dai chat a ngai. Keini thuthlung fate pawn kan dai nawn leh a ngai. Tuipui Sen an kan tawh a, thaw leh tih tel lovin Aigupta ram aṭangin chhuak. Mahse Jordan lui hi dai chat a ngai ve thung. Chuvang chuan vawiin hian Jordan lui hi dai nawn a, serh tan nawn leh Gilgal-ah kan serh kan tan nawn a ngai ta. Chu mi ram aṭang chuan Jericho hi min hual chim tir ang a, tichuan he Kanan ram hi kan luah ve tawh ang. Chuvangin chumi tur atan chuan Lalpa in a thuthlunga a lo tih harh tawh zawng zawng hi kan thinlung hi siam ṭha leh turin Krista hnena piang nawn leh thei tur hianin i tu lut mawlh mawlh ang u. Hmanhmawh takin kan sawi ni chu. Lalpan a thu kan zavai tan thlarauin malsawm rawh se. Amen. I ṭawngṭai ang u. Amen. Hallelujah. Hallelujah, Lalpa. Hallelujah. Helai hmunah hian ka Pa, kan fel emaw kan ṭhat vang lam ni lo va. Tling lo leh bawrhsawm tak chunga Lalpa, nangma zahngaihna leh hmangaihna in min thlan avangin. Helai hmunah hian ka Pa, i thuthlung ram chanchin ṭha chu vavaipuiin he inchhung hian lawm takin min lo to sawn ta. Lalpa, he inchhungin a min dawnsawnna zawng zawng leh min duhsakna leh min hmangaihna zawng zawngah hian ka Pa kan va lawm tak em. Kan lawmna hi thuin kan sawi seng lo hian ka ring a ni, Lalpa. Chuvangin he kan lawmna hi nangin min hriatsak la. He inchhung hi ka Pa tisa leh thlarauah nangin tam takin malsawm sak ang che. Ka Pa, thlarau thar nen nangin pawl thar zel rawh aw, Lalpa. An kawngte pawh hi nangin thlarauin chhun en sak zel. Ka Pa, kan zavai mai hian ka Pa, nangma kawngah hian ke kan pen ho zel theihna tur atana, hmana Israel fate mei alh leh chhum dinga hruaitu khan, Lalpa, keini pawh hi nangin min hruai zel ang che. Amen. Ka Pa, ṭhahnem ngaihluatna vanga thinlung inhliamna a lo awm palh a nih chuan, nangma thu avang a ni tih nangin min hriatsak la, nangin min tuam damsak ang che. Ka Pa, he khawtlangah hian Bairabi-ah hian kan kal tawpna ni lo se ka va duh em. Lalpa, i ram hi taksa neiin, i thuthlung hi taksa neiin, fuke kimin Lalpa, i thuthlung hi hnam tin lawikhawmna tur leh thuthlung har apiangte lawikhawmna tur hian he Lalpa khawtlangah hian lo piang se, lo ding se kan va duh em. Ka Pa, chutiang tur chuan nang pawn i duh ka ring a ni. Khawngaih takin thlarauin nangin he khawtlangah hian thu min insawisak ang che. Amen. Lalpa, zaninah hian hei, a rem i tih chuan Bairabi khawtlang chu chhuahsan kan tum ta a. Nang erawh chuan Lalpa chhuahsan ve ngai lo. Mite thinlunga he i hnam Israelte ropui leh na thuthlung ropui tak hi Lalpa khawngaih takin nangin mite hnenah min sawisak. Lalpa, rem i tih chuan kan thawk tawp thlengin i rawngbawl turin zaninah hian kan rawn inhlan thar leh. Engkim i ropuina ni rawh se. Lalpa, he hun hi a thlawnin min hmang tir lo vang tih ka ring. Ka thu chu thiltih nei lovin a kir ngai lo titu Pathiana khan thiltih nangin nei tir ngei ang che. Amen. I ropuina chauh lo ni zel rawh se. Amen. Tho leh Krista hmingin i hnenah lawmthu sawi chungin, chungte chu dilin i kut hnunga i enkawl leh i duh anga i hman leh i kaihhruai zel tur atana tharin ka rawn inhlan e. Amen. Amen.